Hola amigos y bienvenidos a mi canal Hablar Silencio. Vine a ti hoy con una noticia impresionante. En primer lugar, suscríbase a mi canal para continuar con este tipo de noticias. Estoy trabajando duro para ti. Nuestro titular de noticias de hoy es Atay hoy y es Rabiljikan SRDK, aparecido entre dos celebridades que están programadas para participar en el mismo proyecto. Estoy detallando el news, do no olvides verlo hasta el final. Disfruta viendo. Una vez más, Esra Bilhik está en crisis de nuevo. Esra Bilhik ya no está en el elenco de Fancy Espantapájaros de y Ulusoy, quien será el nuevo papel principal. Los obstáculos siguen apareciendo en la serie de espantapájaros adornados protagonizada por Aatay Ulusoy. Tras la partida de Alina Baas, se llegó a un acuerdo con Esra Bilhik. Sin embargo, al comenzar el rodaje, surgió una crisis con Bilhik. Como Viljic estaba teniendo una crisis con su compañía de producción, se convirtió en una cuestión de asombro quién sería el nuevo papel principal cuando fue retirado del elenco la serie de fantasía del Espantapájaros, que originalmente estaba programada para transmitirse en televisión, afirmado con Netflix debido a problemas. La compañera de Atay hoy fue Isra Viljic, el papel principal de la serie Lolas Lands, ya que no logró el éxito deseado en las clasificaciones. Sin embargo, un evento inesperado ocurrió en la serie, cuya filmación comenzó. Cuando Alina Boz se fue, se llevó bien con Ezra Bilgic. Según Birsen Altuntas, Alina Baas se convirtió en la primera compañera de Atay Ulusoy en el espantapájaros adornado. Y cuando The Sisker Crow fue vendido a Netflix, la actriz principal Alina Baas, cuyo contrato cubría solo el proyecto de televisión, abandonó la serie. Después de Baas, se acordó en principio con Ezra Hic, una de las estrellas más notables de los últimos años. La serie se desarrollaba en los años 40 todos los días de la semana. Se quedó fuera del equipo cuando no se llegó a un acuerdo. Ha comenzado el rodaje de las escenas de flashback del proyecto dirigido por Semcarci. Mientras tanto, ha surgido otra crisis en el proyecto de que Esra que se estaba preparando para desempeñar el papel de Svet en el proyecto, no pudo ponerse de acuerdo sobre los términos del contrato con la compañía de producción. La nueva protagonista femenina del espantapájaros de fantasía se ha convertido en objeto de curiosidad. Descripción del espantapájaros de fantasía de Isra Viljik. Se ha sugerido que Isra Viljik dejó la serie llamada Fansisker Crow protagonizada por Ataï Ulusoy debido a los salarios. Después de las acusaciones, Esra Bilgik publicó una declaración en su página de redes sociales. Bilgik hizo una declaración en su cuenta de redes sociales, agregando que la noticia de que había pedido un aumento de dos veces no reflejaba la verdad de la noticia. Bilgik dijo: No tengo que decir que sí a cada oferta que se me presenta y firmar contratos cuyos términos no coinciden conmigo. Ya me he retirado de un proyecto que no he firmado, es decir, no estoy oficialmente en el personal de, porque no encuentro las condiciones del contrato adecuadas. Como estudiante de Derecho, también me importan todos los contratos que firmo. Deseo que esta decisión dé valor a todos mis compañeros de equipo y a mis queridos ancianos. Amor, Esra manifestó. ¿Quién es Aatay Ulusoy? Aatay Ulusoy nació el 23 de septiembre de 1990 en Estambul, Turquía. En 2010, se convirtió en la ganadora de la Mejor Modelo de Turquía. Representó a Turquía en el concurso de Mejor Modelo celebrado en 2011. Estudió en el Departamento de Sistemas de Riego de la Facultad de Silvicultura de la Universidad de Estambul y al mismo tiempo comenzó a tomar lecciones de actuación de Ayla Algan. Además, la actriz tomó una clase de actuación en la Escuela de Arte Propiedad de Bayderi Biti Gordum y comenzó su carrera como actriz con el personaje de Emir Sarrafolu en la serie El nombre de Feria Coidum, que comenzó a transmitirse en Show TV en 2011. Mientras continuaba la serie, también interpretó el papel principal en la película Anadolu Kartayar en 2011, interpretó el personaje del teniente primero Ahmet Ounur en la película y recibió una gran aclamación por este papel. Ulusoy interpretó el papel principal con el personaje de Yaman Cooper en la serie de televisión Med Cecir transmitida en Star TV. Interpretó el papel principal con el personaje de Bar en la película Delival, que fue escrita por Yldrm Turker y lanzada el 25 de diciembre. Aatay Ulusoy también hizo su primera película comercial en una compañía de Yang que continúa vendiendo activamente en el mercado turco y se ha convertido en la cara de esa marca a partir de 2016. Aatay Ulusoy interpreta el papel principal de la serie Ikde, que comenzó su vida de transmisión el 19 de septiembre de 2016.